Эпӗ выҫӑ ларатӑп, малашне кунта прокурорсӑр пуҫне никам та кӗреймест. Леонид Гайдайӑн «Кавказская пленница» фильмри сыпӑка нумайӑшӗ астӑвать. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан Сергей Касаткин та Нина сӑнарӗнчен тӗслӗх илсе ҫурла уйӑхӗнче выҫӑ ларма палӑртать. Мӗн хистет-ши арҫынна ҫапла тума? Кӑна Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Кирпӗч завочӗ пулнӑ вырӑнта халӗ икӗ кас – Мопр тата Чернов урамӗсем. Вӗсем Ҫӗмӗрле хула варринче вырнаҫнӑ. 2015-мӗш ҫулта пире ҫурт лартма ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса пачӗҫ. Хула администрацийӗ кӑвак ҫулӑм тата ҫутӑ кӗртсе пама шантарчӗ. Анчах пирӗн паянхи кун та нимӗн те ҫук. Мопр урамӗнче пурӑнакан Сергей Касаткин шантарнӑ ырлӑхсене улттӑмӗш ҫул кӗтет. Чунӗ тӑвӑнса ҫитнипе ҫурла уйӑхӗнче вӑл выҫӑ тытма пуҫлать. Кун пирки арҫын социаллӑ тетелте пӗлтернӗ. Безразличие администрации города подтверждается тем, что к нашим домам не подведено ни одной инженерной сети. В поддержку наших семей сообщаю, что я, Касаткин Сергей Владимирович, в августе 2021 года намереваюсь объявить голодовку против льготных проблем по льготной программе. Касаткинсем, нуша куракан ытти ҫемье кунта пӗтӗмпе 11-ӗн. Вӗсенчен чылайӑшӗ нумай ачаллӑ. Ҫавӑнпах ҫӗрпе тивӗҫтернӗ ӗнтӗ вӗсене. Лаптӑка уйӑрса панӑ хыҫҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн 3 ҫулта вӗсен ҫурт ҫӗклемелле. Ҫакна тумасан ҫӗре каялла туртса илме те пултараҫҫӗ. Вся улица газифицирована. Кӑвак ҫулӑм пур ҫуртсенчен Касаткинсем инҫех мар пурӑнаҫҫӗ. Анчах та асӑннӑ ырлӑхпа усӑ кураймаҫҫӗ. Кашни ҫулла кунта пурӑнакансен пӗр ӗҫ тумалла. Хӗл каҫма вутӑ хатӗрлемелле. Шартлама сивӗре ҫурта ӑшӑтма вутӑ чылай кирлӗ. Сахалтан та ултӑ машина чухлӗ хатӗрлемелле. Вот каждые 2 часа мы подкидываем вот сюда дрова. Вутӑ пӑрахса тӑмасан кӑмака сӳнсе ларать. Хӗлле тулта ҫил-тӑвӑл алхассан тӗтӗм пӳрте каялла кӗрет. Кунта пурӑнма куҫнӑранпа хула администрацинчен пулӑшу ыйтатпӑр. Анчах та хуравӗ ҫук, тет кил хуҫи. Пире шантараҫҫӗ, анчах пӗр ӗҫ те тумаҫҫӗ, палӑртать вӑл. Инфратытӑмсӑрах ҫӗрсемпе тивӗҫтерни паллах йӑнӑш пулнӑ, тет Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Альбина Ксенофонтова. Ҫутҫанталӑк газӗн пӑрӑхӗсене ҫурт патне илсе килме те сахал мар мул кирлӗ иккен. И вот мне газ подвести 3 миллиона к дому. 3 миллиона. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине Раҫҫей Президенчӗ ирттернӗ тӳрӗ лини кӑтартрӗ. Кӑвак ҫулӑм ыйтӑвӗ пирӗн республикӑра пурӑнакансене кӑна мар, ыттисене те пӑшӑрхантарать. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче ҫӗршыв ертӳҫи пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑччӗ. Ҫӗмӗрле хулинче ӗҫ хускалчӗ теме юрать. Альбина Ксенофонтова каланӑ тӑрӑх, «Газпром» пӗрлешӗвӗн хулари филиалне вӗсем хутсем тӑратнӑ. Халӗ проект хатӗрлемелле. Ҫӗнӗ урамсене газ кӗртме проект пулмалла. Хальхи куна ҫак урампа проект хатӗрлесе хуман. Ку ӗҫсене ӗнтӗ администрацин хатӗрлемелле пулнӑ. Анчах та укҫа ҫуккипе ӗнтӗ, наверное, ҫак ӗҫсене пурнӑҫламан. Кӑҫал эпир ҫак проекта хатӗрлеме укҫа уйӑрса паратпӑр. Тепӗр ҫул ӗнтӗ ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсе ҫынсене газ памалла. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.